Cynefin to me means having a strong sense of who you are, where you come from, and how you belong. In our nursery, it's not just a place you come to, it's a place you are part of. Cam gyntaf fan hyn ar plant sy'n 3 mlwydd oed yw dechrau gyda'r plentyn, ble maen nhw wedi dod o, be maen nhw wedi dod i'r ysgol gyda. So dyna'r cam gyntaf, dechrau adnabod y plentyn fel unigryw, pwy sydd yn eu teulu, pwy maen nhw'n adnabod beth sy'n bwysig iddyn nhw. Mae fe'n bwysig iawn i wneud yn siŵr mae'r plentyn a'r rhieni a'r teulu i gyd yn teimlo fod ni'n gwerthfawrogi be mae'r plentyn wedi dod i'r ysgol gyda. Ar ôl iddyn ni wneud yna, cam nesaf yw wneud yn siŵr ei fod ni'n wneud y cysylltiad rhwng y plentyn a'r ysgol a dechrau creu perthnasau rhwng y plentyn a'r ysgol. Perthnasau gyda'n gilydd, creu ffrindiau, perthnasau gyda'r oedolion, a'r perthnasau gyda'r ysgol, yr amgylchedd yr ysgol, gwybod beth sydd ar gael yn yr ysgol, ble mae popeth yn cael ei gadw, pa ran maen nhw'n chwarae o fewn y syniad o creu teulu feithrin, bod nhw'n rhan o teulu o fewn yr ysgol, a mae pawb yn unigryw, ond mae pawb yn cael ei gwerthfawrogi, a be maen nhw wedi dod i'r ysgol gyda yn pwysig iawn, a maen nhw'n gallu gweld na o gwmpas nhw yn yr ysgol trwy adeg maen nhw yma. Mae Cynefin i fi yn fwy na ble dwi'n byw. Mae fe'n nghartre fi, y mamiaeth fi, falle'n treftadaeth fi falle hefyd y teulu, y lleoedd sydd gen i fi'n lleol a pobl o'n gwmpas i, fod yn onest y ti. Mae pawb yn dod at ei gilydd, dyna beth yw Cynefin i fi. Yr angerdd hefyd, dyle Cymraeg fod yn, a bod yn Gymraeg, fod yn rhywbeth sydd yn DNA ni naturiol. Dyle fod yn bob plentyn yng Nghymru yn cael teimlad o Cynefin, sydd perthyn y diwylliant Cymraeg ac i Gymru. A mae gan ymarferwyr gofal plant ac athrawon rôl arweinol mwyn sicrhau bod y plant yn profi hyn mor ifanc â posib. A wedyn bod nhw'n meithrin yr ymdeimlad hwnnw o berthyn a pharch tuag at eu treftadaeth a'r byd sydd o'i cwmpas nhw. A drwy wneud ni, wedyn ni, bydden nhw'n dod yn dinasyddion egwyddoriol, a wedyn ni'n gwybodus ac yn barod i fod yn dinasyddion Cymru a'r byd. For me, Cynefin is all about where I belong, and not just where I live, but the people and the places around me, the everyday people that I meet, the villages that we go to, the landmarks around us, and the history of what's gone before as well. So Cynefin kind of encompasses everything about where we live, really, and how important the wildlife, the nature and the environment is immediately in our kind of home setting and wider community. Mae'n hanfodol cael gwybodaeth am datblygiad y plentyn a deall beth sy'n gweithio i bob un yn unigol. A rhowch amser iddyn nhw a dangoswch y wir diddordeb ynddyn nhw. Mwyn magu yr Cynefin a'r ymdeimlad yma o fod yn berthyn i Gymru, dilynwch i diddordebau nhw a gwnewch yn siŵr bod nhw'n cael cyfle i herio'r eu diblygiadau ac ymestyn eu dysgu. Defnyddiwch yr eiliadau dysgadwy yma lle maen nhw'n gallu cael profiadau authentic yn eu cymunedau nhw mwyn dysgu'r plant yma am eu cymuned. There are strong links between Cynefin and the belonging, and to help children develop a sense of Cynefin and belonging, we value our parents, our carers and our community, and we try to make strong connections with them.